جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين نذيرا وبشيرا بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وعلى آله وصحبه وأنا معهم بعفو الله وجوده وكرمه يا أرحم الراحمين Ni wala gada kada ta mu gani fulonan ambai damina nani, an na bunda bilibili min alakamin yanyi. man sami na kera ke liman saye, nemin kera lalibawoke, an ban den ka an ji rakun karfa, alilila an na baranin kunu aya nukwayanyi ka ke ariyar nasaraye. Wale kada damina wale kamfo ko

نالكو يرمكو سبحان الله نالكو يرمكو يسبح لله نالكو يرمكو سبح لله عليلك على كو مكان كنو ناكو لم جنو كتو ولولا أنه كان من المسبحين للا في بطنه إلى يوم يبعثون على سنويا كفلا فلا على يكيلندي فلا نانتي على لا أكو سبح اسم ربك أكو بسنويا ليك اتجي تغفو لي فنلا لا نام أن نذكروكي

yusabbehu ni koko abe kele be kela kele yafe ibalonkowa be kela, a kela ka korole bi kote, ma lillahi alayi ma fi sama wata fin beladunan bolula fin bela fe min be soro kolo ikonu a nin min soro duk kolo fana kono, bela akwai ka beladunan ke alayi ka koro ka fara adamadin kan ka fara gina kan <laughs> al al nindi wannan n no, belebele be ala le bolo ala le kɛra n no, mansa ye n no, a nni ka mumini sara sarala ka dafa a nni be kafri fana sara nakas mase kyrbosa aakim Al ala le be sabati, kiti sabatini mansaeor ala leemansemansamina kiti teleni au fiabiha a beba aaammbabn

ind allahi ala fe an taqulu k'afo ko alu be folike ke mafenna la tafaluna ayi tena min ke may akoo junubi ka k'afo mogo be fen fo itena min ke a julube bee kanna adama den k'a fo tuma la ilaha ila llah muhamadu rasul llah sall llah wa sallam wo korole alaka fenfen foima

min sɔn dina ma ni waje hadi wasu belaukan fi sabi ilihi alaladdina sarrafa wata kira walayyar la duniya tono yinin koson wa ba ke yi alaka la lele sabatina yi ka ko akwai bɛ o hadi ke safan o hadi ke wagati o fara nimbe ɲɔgɔn kan safa la jisukun na da konya la sabatilika wama ke ka fo kwai bele dunia tono le nyine nala ka ila dunia to ba sorala waba ke ala la dina la sabatiliko son akoka annahum abena wulu misaliata ina fo wulu bunyanun abe mumini bilama kuma be fo la minu nyana abe wulu misaliata la minu fo lo tamina wo jihadin nyogonna akoka annahum ina fo wo be ke ila jihadi kono bunyanun ina fo lo fin doli ina fo dandan marsusun dandan min lo deun a lordin wolu dondun ni ban yogonna an ba fomi ma kwa briki w dondon ni an yogonna ka da ke ni woti sorani yogonte marsus a kollo dondan min lordin wolu da ke ni de ka soron soron anyogonna mun ko son da ke ni boloma a ma faran yogonna a ko muminiu fanda al jihadid na karatin a ko lika da alaye alabina misaliyata allaki din alayhi salatu wa salam an mu'minu yi ala nabin mu maflala من كرسي سيدنا موسى أن سيدنا عيسى ولولا وقتي، أكو وإذ بمعنى اذكر لهم يا محمد أكو محمد بن يفوليك إكر في سابويي. لصحبوي إلى مانتوني، إذ تمنى من قال موسى موسى يافو، بن عمران عليه السلام أخو أخو هارون ألك سيدنا موسى من كيف ما، أكو تمنى من قومي قومه على مغي على مغي يا قومي أكو ألو نمغو يا نكمبلو لما قومي أومي يعني حذفت الياء للتقصير والاختفاف. أقول أن سيدنا موسى كو يروننا أكو يا قوم أن مغو من قصة مغولي دام بين يغويا بسرو ونين يغونتي أليل بسرو هو من بني إسرائيل فبنو إسرائيل Kawumu mu Musa salam banu isra'ila Lekera, kera, Sayyiduna Musa a la kabila doye, aka wuli wule wo kanna, ko wuli bebe ale ma fisa ya wuma a kakannin wuli ya wuli kakanna a li ma to na ne, mun da ku kera alubane Israela kawo ne na raka jonyala furaunabolo furaunabe toro ya bela lalai kan alakayi bosuwola ndi lakira ya likofe akwai mun da bi to udo nani alulebe bende toro ya ikko to guni na minama wakatta alamun ka tsoro yi Anni rasulullah konde allah kundake raƙi ɗin da ilai kun ka ta lahalakili an alaka dalilu min dimma alaka na kokonontar dama ka kata frawuna ma fi tisa a ila fir'auna wa malaihi an bina Akwai alubar bangwano na kundeki dandamuni kusa alubi nan toro ikwato ne, alubi nan toro alu min kera nan gauye. Falamma, alakum Muhammadu Tumana, min kuma alasirin ya buluwa, za a Isra'ila ka wujen kenna, mun sa laulilin kofe wujen kenna ka bo kan ya sura kan alkuwa di ta.

ala di wo ko fe ko wa iza ko muhamadani be fooli ke wolu ñana i tumana min qala issa maryam ala alamaa fo quraana kono isa yoro wo yoro fo a b'a fo benu mariam ala ka adamadén loŋ

Amafo fo ibn allah ma fo ko alala din qur'ana yoro si isa yere ma fo yoro si ako ayere ma tumana ma ako inni abdullah atani le kitab wa shalani nabiyya amina sawu surama wo fo ko de wi ala be wo fo ko dalilu le a ko batula musula din sayyiduna isa kodi ako ya bani isra'ila afana be kumana wo khabila kelende kam min kira sayyiduna musa la musa taminin ko wula janna wakati janna sai isa mafiko ko ya qawmi kunna kunne mako mun kason lambe ya tigiya waluli in yankon te a laifati ya maso walula abamuso waye adamadinyi ma laifawa maso walula mun kason asoron na biduni abin asoron fatala wo misali ya kanugo, wadda alakodi masala isa ka adama adama Min turabin Thumma qala Lahu kun fayakun alakakku adaman adama nyogonde isa yi isan nyogonde adama yi ni ma aisar Lo ni fi nimbe walila fuka Galun kuma dofo isar ko Nyala a kwakanan abin ruwa yaman kwadama min kabo alaka a bodune kono

akobenawo tuateya k yirakoai kamima tarata knɔ munsa narani min ko ye koo sabatila tualewoye n fanala kumaka bena beo lema a kondela misio ye mi ye wolwye a kona mision fulana mu basha akon kɛra nisodiya bagaye lasewali bagle fana ala ka min dinma ako n bena lasewoli kɛ brasulin seiduna isa

wo daafa baga kɛra ala le wo kɔrɔ mogɔ si te silamaya dafa ala le baa ni mogɔ ko ko a be silamaya la be a alate a nin ni laɲani de ne ye

wala kari hali kafiruna hali ni banbagaw kawula gɓoya k'afo ko silamaya kana ke hali ne kawula gboya kafiru kawula gɓoya ako ala lanooro ɓe dafalale howallady ala le be man saya arsala rasulahu min kala ki muhammad alayhi salatu wassalam bel hudani kandayaye wa dinil haqq anintunya anintunya anin dina tunya dina dina min na bara fo tunya dina min na fota fo fotunya ni ka galonye sulamawula yoromi min wata ya dina yi da ɗaya a yi juho ne wata dina yi. le yi zahira ho akwai alaka ke na maya ala dini dina kan kulle hi abela da nin kuma babai yoron na ko. al le ka kurana ki muhamadou ka dama alayhisalatu wasalam abena urana kumakan abena wo, ya, wo yanga abena wo korota ala diine kolihi ia ia toyi aaaaaenema kodiale alabaraolu ja kooluyeremasia wo jateniden fo fen klen ako slaaya benata a ni

wo koroyi mu ɲe a munanfigiw le be jaabi yoro ni a ko ni munanfigiw ko ani b a mogo ko koai be silammaya baara ka ala la xurana kumakan to ka hadisa to ala alako ko ate sonna muna kwa ka kurana ki munkoso abena kurana le yanga ka kurana yereke ala dini kullihi ka yira ko dina barate fo ya ala be kuma salama ya kelende kai kotu ni wo fasani nya fana bi ako ala na kurana yanga ka kurana yereke ala dini kullihi salama ya kan a yoro denin ni ka salama ya bara ye yuro kwa nyana kwa kera salama ya yi wo teke fo kurana sabe kurana be yereke

alabannawola ako a bannin kofe wola ako ya ayuhalazina amano ako alu moo minu limaneyani walela kan fulanan ni sababu nazul e mun ye ko tumanaama alaka walawalalike sahaba do ka ñinakalike allah kidana alaih salatu wasalam ko allahkidan anu bea nata ko an be soro julayama

ورسولها فلانا أي بس كيد ما كو كيد دي نا كمين فو أبي بارا كيولي لا ايت فلاناً تبارا بولا يكون في مي تاندي كي توي كفولو مانتا توي إبا دامينا نيندما وتجاهدونا وكون في أي بجهادي كيسا كسر أي لا نيم بألا لا أي سو نيم بكيد نكيلا في سبيل الله الدين دينا سرافة بأموالكن ايلا أنا

a ila na dina an be na alala dina samf konyala ina fom bara min yongon na ne ni konya konyala ika miliyar donni na beka dokokin ika fin donni na alaka sara dima algi iba fokunmone munkoson mado fara kan gafowulebe blankunna wa an fusikun na ika na mfulula alayibolafin wa an yayy ala k'o de zali kone hayiru lakun o baarabawo minnu ye o ye minnu ko fɔɔni ten o de ka fisa ali ye enkotontan alamu n'a tun ka sɔrɔ ay tun bɛ o baraji lɔn ay tun tɛna sigi kama kɔnɔ n'ikɛ abadan. n'ayi k'a kɛ kɛnyanma ten ala k'a dakeɲ togomin n'ayi k'a kɛ ten tɔnɔ min bɛna sɔrɔ n'ayi ma kɛ ten a bɛna fɔ k'anw don ka kɛ maa i tɛna tɔnɔ o sɔrɔ ali yɛrɛ talɔn k'alu fili la filila an b'a dake

sabati yɔrɔ minu kasanu sanu minu ka sanu mundema kɔnɔrɔfilitɛ ye lagwɛrɛnte ye jusuma boya te soroye ye a ko be sɔrɔ fi jannat adini li ariannaw l kono jannati adini abatili ariannaw nii dona ye e hakilitɛ bɔlima otɛ yirɛlaotɛ fyna labna kmkanflɔ min fyna nai donaariana kɔnɔ ab'a fɔ a i be to kɔɔ h bla koay be kɔɔ sayati alay y wo ya nogo yamaya rabi halika alfauso a koo be min ka bo niŋ be i ka gane fenfeŋ soro la duniya kono ni i mayoronin soro ima ma ima kosara wa ukhra a ko do gbɛre be nin kofe do gbɛre be wo koro ala bena tono gbere deima abena bena bere daima tuḥe buwnaha aw bɛ min fana kanu o fana ka daye min ni ariya na te kelen ye min ni ariya na kooji min ni ariya na sabatiyɔrɔ te kelen ye ala bena o dayema dunuya kɔnɔ wee mun ye nasuru minneala.

ala demen baga utugui tuguli tu mana mai limani ala alama akwa ya ya la demen ala ailulan alulan namfuluila la loni lonni yere kun kala la dina la sabatinai ni ka lonni sore bala la dina le baranai ni ka namfulu sore bala la dina le baranai ni ka ni soro ni kende ay ikakan kala la dina le bara kama qala isa ibn maryam akwa ibekia misali ala Inafo Isa bunu Mariam, Isa ma, ma, e batula musu la ding, fo, cogo miŋ lil hawariyin hawariyunaw ye ko é ko derekela gbe bagayi an fo ɲun lema i naa fo an fe ko gara don naw mogo groupu le tun b'a fe qabila wolu la saban sa banisiraelakaw be kana a fo ko ala kumana anu le kan alaka wulu ta ayi e makan kutu doma ni bani israila kaw bele denan tumbe wole la togo minna alaka wota wu wuma sabi wo wu kana na yere man wole kitabu ikono ko ala kan tumbe ma inafo wo ka wo wu wuya wu kuma kan do ko no togumi alaka wota kere kere abuluma akud fani lagbe bagaw garadun nay minu kera sayyidina is e, e, isa musa isa lam goyla minu limani ala isama doko ko mo kelen. ako wuluma lundu man ansori ako jonde kelande de men bagaye ila allah ka ta'alama jonde be farankan kande men ka ta'alama qala al hawariyun ako dirki be bagagnunu agradu na qabila min tuqo forati komi nanu ka fobi ko somono komi nan ka fobi ko la qabila ma lonni nindema ako wuluko nanu ansarullah kwanu kera ala de men isa ambara farekan ala di fa aya mana ako kofe ako jama groupu do wolu limaniya la min ni israhɛ la ka bɔ israhɛ la alama la ala jama groupu wɛrɛ fana bi olu fana kafurin a la a ina fɔ an min na fa ayyadna alladina ala ko ni inde ala la dɛmɛri amanu minnu limaniya ala adu wujugukan على عدوهن وجوجو كان نيني فور عدو مفرد بمعنى وجوجو كان ويجوني شيطانا كان شيطانا مسي ولو كرو فاصبحوا اكو ولو لبنا ظاهرين ولو لكرا كرو تابغوي ديمن بغوي وجوجو توغي كان توما ما فان كسرو مو فين فيني كباركه ايسلا سران كانيلا انه فو انو سلاماي الى لي غاني سوري دي سور مرلي دي امبلا دنا ما كومبي كي ولو نيغوني كاو يا ما علمو أمبتا سورة ماكو سورة سورة الممتحنة نيني ولا غدا بادولي نا لا كامين فو انينا على دينا بارا كينيا دولا سورة الممتحنة اكو لا يربيلي لا يربيلي فين نكو فو لا يربيلي فين يوما على كونيا دولي لنا مومني وما على كدنا لصحابي عليه الصلاة والسلام وكونيا كيرا لا يربيلي فين فو

lamiz llahu lxabisa minatayib mog minkramu nanfigie nai be alah kiden ko woli halaya sawura kaɲi wolu be se ka lontog min ka bo moɔki bawolu teaeina kɛ otenyelkɛ fana fandlo benataanmi fanka, ah, fanka tanna adoninte aboninte abenasaama an

Abi na haufanar wula ka dafa wanyana, ko dobe ya tun mandiye mai ya kanu mun kusa ka dalaye, ko dobe ya tunka gboye a tunka gboye, iya kanu ala alakusun ko dobe ya tunka diye iya watoye mun kusan a man dalaye. Ala bi na wule fuwa ne na kawo yi rana mawatan mino yi da kun yi sura habai. damina o a ko ya ayuhalazina amanu la tataidu aduwi wa adwaku awliya o be mue aa aai rahimi abiinko na alako muhamadu alayhi salatu wasalam a ko ngakaranin daminani alatoxoyi duniya nema si'a manba ani lairanema banbali wo tigi abamaaa ao alu moo minu yani ko kanade aladugu nin a uguk ailakunko tigie mun de kera na alabinin fo tumana me allah kida alayhi salatu wassalam a ya yeredo ben makka dayelali e ko a beta fatahu makka ke mogo tora sahabai tema kuhatibu, hatibu, a be ma ko hatb hatbu ibnu abibaltaa hatb abi abibaltaa ayi latiri do sebe dogona ka maka kafri firyi ma Aye wo di muso doma muso ni ebafo mako saara an gbafomi mako ajinse ma ko muso ni mbeta hannu a abi sara tsara finna min ka di muso yi sanun fan fana hati bunu balita kainke allah kiden ko alayhi salatu wassalam tumana mi hat bun balita ya sebe ala lettri kon komakakaw be yerdo ben ko allah kiden ba perela ka ben kana wo kle ko kana ina ale kawo ke dona wahayu narajiga allah kidema alaisalatuwasalam allah kiden ibaruyala woscreoia kaminke

a ko n kani nnawuliwole kosɔn i benan bula sira kan n kawo kɛmu nde kosɔn a ko n de tun kɛla mol ye a ana be yɛlɛman kanaya n de tun be makkɔnɔ n tun kɛra makakaw tɛma mogɔ gbɛrɛ le ye nde tunte wolu doye badenɲa tuntan tɛ masuruyali do tuntan tɛ a ko mogɔ minu yɛlɛman nasisan nid ye kanmadina kɔnɔ badenɲa be wolu ni makakaw tɛ

سيدنا ابو عمر بن الخطاب حاطب بن بلتع بن كمال اكو الله عليه الصلاه والسلام اكو يا رسول الله اكو دعني يا رسول الله اضرب عنق هذا المنافق اكو لكن توي اكو من بنبك ديني اكو بمن مفيني نكون بوي الله عليه الصلاه والسلام انه شهد بدرا وما يدريك لعل الله اطلع على اهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم ako a ko kɛni n tun be baduru kɛlɛ la a ko ilema lɔn wa ko baduru layiri d ta badru kawye a ko baduru kɛlɛkɛbagawuma muminiwla ako ai be fenkɛ minka dae nde ala jafalaima ako halini hatebo kainkɛ aka kuma min fana fo a kɔnte wobarakma filie aklbenjaama min be silamaw kunkolo ta kadi. ka di kafiri ma

mi alaa aaduwwakun anaalu fana jugu auliaa kawolu ke aila kunkotigi ye kawolu ke ai teri ye kokabade ya ñini olaan be aa ako ai kana wolu kunkotigiye kunkotigie alu ye inkuntu aajtu ihadan fi sabili wabitiaa mardati ibe nide aa kan aaalu mumini kaao kee in kuntun na ka sɔrɔ ali kɛra kɔrɔsu tun ka fɔ ko bɔra kana madina yan jihadi le ko fi sabili ndi ala la dina sira fɛ na ka sɔrɔ kun di alama ala wa bi tɛ na ka sɔrɔ a ka yi la jihadi ne fana ke ko a yi ka yi hijira ne le ɲini na ka sɔrɔ kun kɛra ko bɛ jihadi le kɛla fi sabili la ka ban ka diɲɛ fana ɲini. aibe wule kela akomba la tatakhidhu adu wi wa adu wakun awliya alu kanandi ala jugu ana jugu ke aila kun kotigi wo ko fe naka so ray kera ninde yi akombe alu karanko dola ala le bankarana ambe ko se kuma ma akodi tuluquna ilaihim bil mawadda akwalu be kanu jusukunta kanu aibe wola sela woluma yoro jang ka yira wulula

a ko olu bera barilutama mun alu bena kanu do irawolula e ko tuguni a koo la bara jugu dole be ni fanaye uhrijuna arasula wo be kidenna abara makakono wa iyakun analu yerekun an tominu k'a fo ko alu limaneyani billahi alama rabbikun alamin kera lu tigie wo tuma mun de koson alu bena kanu do irawolula a anao keu aaa aaba aadawoma

Aalamu alamu, loniske ka tambi loni bima finna bi ma fina a faifan tun alukamin dugon, wa ma a ninfin fana, a alam tun alabe wo be kalama. Wato an wule fola, an naddin masanin karan kwano, an na jatimina lankan mako tambinin kwi eka Ko ni kuma kononi.

alu tema bitaminin ko fakad dalla ako tigi bara fili wo tuma sawa assabil sira telen nin kan sira kaɲan ala kan dina la sira kaɲan nin kan alala ariyannasoro sorona ako wo tigi bara fili wo ma hate bone bal taa a hakili tun bamako a ka ko ɲumale keni soro a barake a mako

alako di lan akun arhamukun ako hate bun balta aka minfo kumbe bade min ala na wule jabi ako lan akun arhamukun a alula bade alula singi wote na nafa wala auladukun ay la dung fanate na yinna fa lon nyumang wuli lung naka ma ta fa fuila alako di yafsilu bainakun alabe na faram fasialike ay ni

Ako toli kera luyeka ban, Uswatun, nyano Tofin na min fi ibrahima ibrahim la kunyala, a an, walladina, a kaf ma'ahu minu farala ibrahima kan, la kan limaniyala wa lunin wala kafiru Ako wala tori. wadaima. إذ تمنا من قالوا ولوكا فوسكو ولا قد بلي, بلي أي كان بارك من يغنا أكو بإبراهيم لا عليه الصلاة والسلام عليه الصلاة والسلام أن يمغو من لمن يلا لوقتي ولون كافرو كرت تقولي أي لوقتي كافرو إذ قال تمنا من قالوا ولوكا فوسيد نبراهيم لا مغوي كافو لقومهن ولا مغوي من كافر يلا إن براء منكن كانوا كرا يرمى جنيا بغولي بارون يا بغولي أن بان يرمى جنيا منكن ألو لا ومن ما نيم في بلدنا تعبدونا أي بمن بتلا من, من دون lalatana la an be naa si sayidu na ibrahima ma atama kerekeréya boloma suratu mariyam kono anaa fa aka min fo a faake a ñana wo koñala alay faamu yadanma ya rabbi sayiduna Ibrahim. ala ibrahima alakodi wa ma kana istigfaru ibrahima le abihi illa an mau'idatin wada ha iyahu ومما نيمفون تعبدون ايبي من بتلا من دون الله لا تنالا كفرنا ان بن بكم الولا ان ايلا بتفون وبدا بيننا اكلن كن ما يلي بركه ان تو وبينكم انا لوت العداوه نغون جوغ يالا منكو سنتنا بنكلم منكو سن دين ما كلي ولا بغدا ان نغون كون ابدا غدو حتى تؤمنوا اما فوكو فنتسيكك نغا فيه غايه دنيرو بالا حتى فو تؤمنوا الو باليمانيا بالله علما وحده على كل سيدنا ابراهيم انا لمغوب من فلا ولا وقت كافر ويوليني على قولي الا قول ابراهيم اكو ابراهيم كبادنيا كلين ديني اكو جلو سري جلو كلين د سري اليني مورته مامي ما سلامينا ففاكي ويمني على قولي الا قول ابراهيم وكرو اكو فاي مسور سيدنا ابراهيم نلمغو من الايمان يا لا فوي مسورو ولو بلو جلو سري لا بادينينا فويلا <applause> إلا قول إبراهيم فسيدنا إبراهيم لكما كان لأبيه أفاكي لَأَسْتَغْفِرَنَّ لَأَسْتَغْفِرَنَّ توكيد للموعد للمستقبل على كما أما فأستغفر لَأَسْتَغْفِرَنَّ أستغفرن أكون من الجنوب غفر لك إلي مفاكي من إبراهيم أقول لك جابي أني سورة بركونو أكو ما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا أم موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه سورة التوبة آية كم آية تاني ناني إبتاو يورو إبن سيدنا إبراهيم لا أستغفرن لا يورو Ambe akala yiri leta na na ba ka sabati afana be absaaka layirile ta afak kako do ala afanaben jube xafarini komnamlaugaats alama afana ki ma nkiyoma amaistifr akala yiri min boy ta ko son sarati tu be nbaa moo kanaa fo kosena ibrahim ka junbé xafariñini kafri doye ni wotuma ma fahamu yere niwotumaimaxraanafaamuyereten faamu fana alayfaamu ya yadama ya rabbi

la tajalna i kana nu ke fitnatan laaifeye la mu ɲe sababu ya ye kafiriya la kawoto kafiriya la lilazina mogo ye kafaru min kafiriala wollayerabifeyewo lakafria konowok i kanaila kafiria sababuya k anuye waairlana i be junuba xafari k anuye ka jafanjunubimma rabbana antigi ala an kambillma innaka ileyere anta lazis lalbenide al mansa alhakim lalbmansamansam nnakititleni alakodi kma ninaugua akoaa la aaako muhamadako toli bakera aluye aniuraemu aaa ako toli barake aluye fihi konyala uswatun koala ouswatu anotofendola hasanatu minkaɲi

وقلت <applause> قلت لما زياتي قرأتها وقمتي الحميدة على البيت تندو منصة يتم بي ايكا تندو الاتغلاء الحميدة وقرأ بيت تندو لا في كل وقت وزمان وقت بلا تلالو لا ايه اللي بفرات تندو بغاو ليكن اتنا دوبو لا اتنا دوبو لا تندو لا اصلا على كو سيكا تعالى على اصى واجب الترجي يفيد الخلقة في عدم معرفته للمستقبل ولا يفيد الخالق لأن الخالق يعلم ما كان وما يكون وما سيكون كيف كان يكون أو أتما أسا قرانا على كرفة إبا فسري واجبي أن يجعل قال بينا بينكن على ممنو ب محمد عليه الصلاة والسلام لا لما وبين الذين أنيم غوتة عاديتون أيك من الجوجيا على كوسون منهم ka bo la mawadatan kanu dola ko shi la labese ka wuken yawan dola tumana min niwulu ka tele ayla dina la alu kanu don jiskunna na ya se alula jugu ya kuro mintun ya alabe oboyi ka wufalin ka wuken yawan kanu ye wallahu ala wola ƙadir ابي سي ولا قالو لك كانو دو جو سكنا لا دينما، ما الو بن يغون كانو انا فو يغون بغاتونتي والله على غفور كجن بغفر من سالي رحيم حنا من سال الفنا لا ينهكم الله قال تايلوب بلنا ان الذين مغولا لم يقاتلوكم ممن مالو ما جهادي ممن مالو ما جهادي ننجي لا انافو مسوي ان ندمسن ابن عباس كو Konin jigila banu khuzaa waluna rakana na raka na layirita ne Allahki dinya a salatu wa salam an ti kele, an ti jugu deme kelema ma, ife na kanan jigu deme an kele ma jigila wujudu. Sama na abubakir su dee wo min kɛra la denmuso ye wo bamuso tun ma don silamɛya la a kɛra filankafo yi le tɛ ma maka a ma yɛlɛma n'a kɛ ye a den ye silamɛya la a kɛ bɛ silamɛya la tuma na min hudayi bi ya bi ya alakira salatu wa salam min kɛra maka dun da la a ma don a ko wo layiri min kɛra nin bamuso nara o yɔrɔ la a bamuso nani muso nin taara alakira fɛ alayi salatu wa salam a ko bamuso bara na a ka nana maa tɛ a tɛ la yala n bɛ se ka gbara la wa alakira ko alayi salatu wa salam i bɛ la i la lakelnilaini ye wo beye alakodi ko ala talu balinna ani lazina mogoma lamu ukatilo kon minuma ay jahadi kai kele fiddini silamaya dinanin kono wa ma yuhridjo kon min diyari ay la fasow kono ina fo ani musu ani musu asamao min forani wo أنت باروهم كوي يوم يأكى ولؤي على تيب بالينا ولوما بيمان الله ينهاك موللهه أنت باروهم على تيب بالينا قايبين يوم يأكى ولؤي واتقصيتوا أي بيتلهم فنا إلين كتا ولوما لا يريتانين تاني بنو خزاعة إن الله على لا يحب إن الله يحب المقصتين على بيتلهم بعولك ولا لا يريتانين تاني كون مروي مينوكا layiri dafa olu ye namajani hakumalai alabalu balila ani ladina mɔgɔ wuli kanu ko ma katalu kun minnu ka jahadifi diin a yi la silamɛya diinanin kɔnɔ wa arajo kun ka yɛlɛma min diyari ay ayi fasow la o kɛra sababuya wa zaharu o ka demenke ay ayi ala arajo kun a yi la bɔli ma a ko olu kɔni ala k'alu bali an ta walau hun ko a la kunkotigi ye an ta walau hun bima na ko a yi bɛ kunkotigiya dun ɲini walu fɛ a yi bɛ kɛ kelen ومن يتولى هون اكون مغو منكا ايرك كونكو ولوما إمي كودون ولولا إنا يا مريالا تغمي أكوني مغمين لولا ولولا كون ينفع أولئك أكوني هم الظالمون ولي تغكو يرى كنتون يبغو أكوني بركة يرى كنتون يبغو ولو بنا وبنا وجان كتا تا الجاملو أمنا بيتال ما إن شاء الله تعالى أن ندرسوني وبنا لوني ما فبهذا المقدار نقتصر ونتمنى لكم المتابعه ونتمنى من الله تعالى المتابعه ان يسير ان ييسر لنا المتابعه في هذا الدرس الجليل بمشيئته، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم واجعل القران العظيم ربيع قلوبنا ونور ابصارنا وجلاء حزاننا وذهب همنا وغمنا واجعله حفظ صدورنا ووعايه قلوبنا يا رب العالمين انك على كل شيء قدير وهدايتنا في كل شيء. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اخوكم في الدين محمد بن نوح كمره. جاءت لدعوتهم الاشجار ساجده تمشي اليه على ساق بلا قدم